Apay a kastoy ti biag? Agrurutap ti parikut. Apay nga uray ania ti aramidek, diak makasapul iti solusion? Apay a nagsipget ti aglawlaw para kaniak? Kaano a sumingising ti init tapno lumawag koma met ti dana a taltaluntonek, tapno lumawag ti lubongko? Apay a naatap kaniak ti napintas a gasat? Mapili kadi ti rumbeng nga agbiag iti nasayaat, ti pagpaayan ti ragsak? Taoak met, ngem apay a mailidliddingak? Apay! Napno ti lubong iti parikut. Agluplupias met ti solusion. Tunggal lua a manakanak, adda ipusna a paggaak. Iti kada sumangbay a rabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pannakaidugmam, no tangadentayo ti langit, adda latta nabisked a takiag a kadatayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Laika, a dinan inlanad ti addressna. Ngem sakbayna, intay man pay ibasa dagitoy a kablaaw. Makablaawan ti Kawayan ken Opalar family, kasta met ti Milla ken Magmuyaw family idiay Tabok, Kalinga. Aglalo diay anakko, from Merlin Kawayan ti Singapore. Shout out kada Florenda Kimpaoy, Maricar Rogelio iti Athens, Greece, ken Shirley Bagayas. Makablaawan pay ti Olieca ken Bautista family dita Tarisingsing, Cordon, Isabela, from Jonesil Alieco iti Kuwait. Pamiliak dita Banawang, Bantay, Ilocos Sur, from Catherine Punsalan iti Hong Kong. Mamasig, Yapit ken Martos family iti Umingan, Pangasinan, from Milagros Mamasig iti Hong Kong. Medina ken Maborang family dita Lingo, Solano, Cagayan, from Arlene Medina. Makablaawan ni Auntie Neneng, Auntie Nida ken Auntie Tinang ken pamiliak dita Liwan Norte, Enrile, Cagayan Valley, from Baby Henchico. Amin a taga-Tumauini, Isabela, from Bimbo Tamang. Makablaawan ni Inang Esther Juliana, kakabsatko ken anakko a da Roel, Ronalyn, Renalyn, Fabelin Medis, ni lakayko a ni Patricio ken amin a pamilia Kadoy, from Jonalyn Juliana Fabelin ti San Quintin, Pangasinan. Shout out ken ni best friend Cesar from Cajuanita, ken amin a taga-Wangwang, Burgos, Pangasinan from Bing Garcia. Shout out pay kada Wilfredo Cornejo, Yamze La Peña, Jacinto Wensor Yu, Elisa Castillo, kasta met ken ni Ma'am Grace Agtina dita California, ni Ami Dumangeng, Divine Divine, ken Loida Navarro. Happy birthday, Joanne Sandaga iti Upper San Agustin, Bauang, La Union. Shout out kada Sally Guarte Vlog, Jomart Samote, New Tunes, Kylen Feliciano, Arlene Palentino, Arlene Bayan, ni Winter Rose, Rodel Abella, Melvin Salikob, ken Maha Ramberg. Advance happy birthday ken ni lakayko Nomelito Concordia, ken kablaawak dagiti annakko a da Miles ken Maris, ken parents ko dita Cagayan Valley from Maricel Concordia. Shout out kada Jeline Vicente, Chelaija Abad iti Malaysia, Maribel Takkad, Mi Sweet. Kasta met ti Dakiwag Navarro family, especially Tatay Eduardo, Mama Marie, Nanay Anastasia, ken Papa Ismael from Levi Dakiwag. Intay ngaruden ituloy a basaen ti surat ni Laika. Dear Manang Emmy, ilingednak lattan iti nagan a Laika, ket dispensarennak koma no diakon inlanad ti address-ko. Ti gapuna, saan ngaminen a sabsabali kaniak dagiti maseknan iti pakasaritaak nga innak isalaysay. Diak ammo no kasano ti aramidek a mangisalaysay, isu nga insuratko lattan dagiti eksakto a detalye, ket makaammokayo la koman a mangipino. Rugiak ti agsalaysay, Manang, idi pimmusay daydi nanangko gapu iti kimpet kenkuana a sakit. Agtawenak la idi iti 9. Nanang! Nanang! Maudin a rabii a bantayantayo ti bangkay ti inam, anak. Tatang, apay a pinanawannatayo ni Nanang? Ammok a nasakit daytoy, Laika. Ngem masapul nga agbalinta a natibker, anakko. Masapul nga aklonenta ti amin. Masapul nga awatenta nga awanen ni nanangmo. Kasanota laengen, Tatang? Kasanoakon? Dika agdanag, anak. Saanka a baybay-an. Tatang! Kas iti nakunakon, nasakit daytoy a napasamak, Laika. Ngem masapul nga agbalinta a natibker, anak. Agpadata a nakasaksi iti rigat ni nanangmo gapu iti kimpet kenkuana a sakit. Nakakaasi, ta dandani makatawen a naidalit. Isu nga agbalinta koma a natibker, Laika. Kas iti nakunakon, addaak ditoy. Saanka a baybay-an. Laika, anak. Adalemen ti rabii. Apay a nakariingka pay laeng? Saanak ngamin a makaturog, Tatang. Diak malipatan ni Nanang. Kanayon a malaglagipko ni Nanang. Umayka, anak, ta arakupenka. Tatang. No kasano kasakit ti marikriknam, anak, nakarkaro pay kaniak. Ngamin, daydi nanangmo ti kaduak, sipud pay binukelmi ti pamiliatayo. Tatang. Idi dimtengka kadakami, napalalo ti kinaragsakmi. Ngamin, addan anghelmi iti daydi nanangmo. Sika dayta nga anghelmi. Agingga a nakaptan ni nanangmo iti sakit nga isu ti nangidalit kenkuana. Saan a mailibak kenka dayta, anakko. Ta addan nakemmo idi nagsakit daydi nanangmo. Wen, Tatang. Ammok dayta. Sadino man ti ayan ni nanangmo, mamatiak a naragsak daydiay. Nangruna ket naipariknam kenkuana ti nalaus a panangipategmo. Ngamin, inay-aywanam ni nanangmo idi nakadalit. Isu a mamatiak, anak. Nariknana ti nalaus a panangipategmo kenkuana. Ket dayta koma ti pagbalinem nga inspirasionmo tapno agbalinka a natibker. Ti nalaus a panangipategmo iti daydi nanangmo. Kamustakan, Laika? Betty? Lonely ka manen. Diak maliklikan, Betty. Ammom met a kaano laeng a pimmusay daydi nanangko. Wen ngarud. Ammom, Betty, nagrigat ti mapukawan iti ina. Isu a sika, rumbeng la nga ipategmo met ni mamam. Laika? Nangruna ket makitkitak no kasano ti panangipateg kenka ni mamam, no sukonennaka ditoy pagadalan. Laika, addaak laeng ditoy. Betty? I'm your friend. I will always be here for you. Agyamanak, Betty. Agyamanak la unay kenka. Apay nga itaka laeng a nagawid, Tatang? Itay pay nga agur-urayak ditoy balay. Pasensiakan, Laika, anak, ha? Adda pay ngamin inasikasok. Ania daydiay, Tatang? Kua. Uray no ibagak kenka, anak, saanmo met la a maawatan. Ubingka pay ngamin, Laika. Tatang? Ngem dika agdanag, anak. Ikarik, ipakaammokto met la kenka ti amin. Ha? Ngem no ita, diak pay la mabalin nga ibaga. Ta kas iti nakunakon, saanmo pay la a maawatan. Sige, Tatang. Adda kenka dayta. Ay, mabiit laeng. Isaganaankan iti makan. Uray saanen, anak. Ha? Nangrabiiakon. Isu a dikan agtaktak pay nga agisagana iti makan. Maturogka ketdin ta ni, rabiin. No saanak a mariro, Manang Emmy, uppat pay la a bulan manipud naitabon daydi inak, idi nangrugi a masansan a marabian nga agawid ti amak. Naimbag laengen ta nasapa a nairuamak a mangaramid kadagiti trabaho iti uneg ti balay, kas koma iti agluto iti makan ken agisinup iti uneg ti balay. Isu a saanak a narigatan nga uray masansan idin a marabian ti amak, ta kabaelakon ti agluto iti kanek. Kanayon nga ilak-amko ni Tatang tunggal aglutoak, Manang. Ngem ti pagsiddaawak, saan met a mangmangan no kasdiay a sumangpet. Agingga iti dimteng ti gundaway a nasungbatan dagiti saludsodko, ta naammoak no ania ti makagapu no apay nga adda nagbaliwan ti amak. Oy, Laika, agin-enjoy ka? Wen, Betty, agyamanak a, ta insurotdak ken ni Mamam ditoy park. Okay lang. We're friends, saan kadi? Wen, Betty, ket agyamanak unay kenka, ta imbilangnak a nasinged a gayyemmo, nga uray saanak a kas kadakayo a nabaknang. Laika? Sabagay, nasingpetka ngamin. Naidumaka kadagiti dadduma a baknang, saanka a matapobre. Sika a talaga, ti la ibagbagam. Agpayso amin nga ibagbagak, Betty. Talaga met a... Ha? O, apay, Laika? Betty, panawanka biit ditoy, ha? Saanak la ketdi nga agbiddut. Ni tatangko daydiay. Makapaspasugnodakon, Andres. Ne, apay koma nga agpasugnodka ngay, Anita? Gapu ta dimo met la tungtungpalenen ti karim. Anita. Kunam nga agdennatan. Agdennatan kas agasawa, ta baloka metten. Ngem agingga ita, kastoy pay laeng ti set-up ta. Ilimlimedta iti anakmo ti panagkitata. Anita, maawatannak koma met. Diak la kayat a maklaat ni Laika nga anakko. Nangruna ket sumagmamano pay laeng a bulan manipud... Kunakto pay ket a sika. Laika, anak. Ania ti ar-aramidem ditoy? Asino ti kaduam? Inkuyognak ti gayyemko, Tatang. Ni Betty. Kaduami ni mamana. Ha? Asino ti kaduam, Tatang? Kua, anakko. Kaayan-ayatnak ni tatangmo, Neneng. Ha? Anita, pangngaasim. Bay-annak koma, ta siak ti mangilawlawag iti anakko. Pangngaasim koma. Makigiddanakon ken ni tatangko, Betty. Siguradoka, friend? Wen, saan a bale, ta agawid kano metten. Sino diay babai? Kua, gayyemna. Kasta kadi? Wen, Betty, nasinged a gayyem ni Tatang daydiay. Nairana a nagpasiarda met ditoy parke ket nakitak ida. Laika? Makigiddanakon ken ni Tatang, ha? Tapno saankayon a mataktak ken ni Mamam. Sige ngarud, bahalaka, Laika. Wen, Betty. Agyamanak manen, ha? Agkitatanto laengen idiay pagadalan. Agyamannak lattan, Tatang. Laika, anak. Imbagayo a gayyemyo daydiay a Nana Anita. Ngem kasla saan met. Ania ti kayatmo a sawen, Laika? Iti nakitak a langayo idiay parke, kasla nalablabuskayo pay ngem aggayyem, Tatang. Laika, anak. Aklonek kenka. Pudno ti nadlawmo. Nalablabes pay ngem gayyem ti relasionmi ken Anita. Tatang. Isu ti makagapu no apay a masansan a marabianak, anak. Masansan ngamin nga agkuyogkami ken ni nanam nga Anita. Kunakto pay ket. Laika, anak. Sapay la koma ta dinak kagura, ha? Total, nabayag metten nga awan daydi nanangmo. Nasurok pay la nga 4 a bulan nga awan daydi nanang, Tatang. Nabiit pay laeng. Ha? Kadagiti napalpalabas nga aldaw a masansan a marabianka nga agawid, saanak a nagreklamo, Tatang. Awan a pulos ti nangngegmo kaniak. Inkagumaak nga inasikaso ti bagik nga uray inkarim kaniak sakbay a naitabon daydi nanang a dinak baybay-an. Laika, anak. No siak la a maysa, awan ti makunak. Ta ammok nga awan ti karbengak a mangtubngar iti aniaman a kayatmo. Ngem nagbiit pay la a panawen manipud pimmusay daydi nanang. Kasla nagbiit metten a nalipatam ti inak. Apay ngay, Tatang? Aglalaok ti riknak iti daydi a kanito, Manang Emmy. Kayatko ti agsangit, ngem linaplapdak, ta diak kayat a makita ti amak ti panagsangitko. Iti naganus nga edadko, inkagumaak a pinawada ti panagawatko tapno saan a masair ti rikna ti amak. Iti daydi met la a rabii, inaklon kaniak ni Tatang a napagsaritaandan ken ni Nana Anita nga agdennada. Ket gapu ta awan metten daydi inak, inyawid ngarud ni Tatang ni Nana Anita iti balaymi. Nakaunget ti lolok nga ama ni tatangko idi naammoanna ti panangisangpeten ni Tatang ken ni Nana Anita. Ngem awan met la ti naaramidanda ta natulok ti kayat ti amak. Ngem maysa a banag ti saanko a ninamnama, Manang Emmy. Tangay addaka metten, Laika. Sikan ti agisaang iti innapoy. Ha? Nana Anita? Dimo kunaen nga agkedkedka. Ha? Bakbaketankan. Imposible a dimo pay la ammo ti agisaang iti innapoy. Ania laengen ngay ti ammom nga aramiden no kasta? Nana Anita, Diak met imbaga a diak ammo ti agisaang iti innapoy ket. Ket ania pay la ngarud ti ar-aramidem ngay? Agtignaykan a. Imbagak la ngaruden nga agisaangka, saan kadi? Wen, Nana Anita. Agsukatak laeng, ta kasangsangpetko a naggapu iti No ania ti imbagak, isu ti aramidem. Diak kayat nga adu pay la ti sasawem. Isu nga alan, agisaangka pay nga umuna sakbay nga agpelleska. Ala, agtignaykan! Adu ti mangmangegko a diak magustuan nga aramid ti agsuman kenka, apo. Lolo? Agpayso kadi a nauyong kenka ti babai nga insangpet diay duldog nga amam? Lolo? Ti agpayso ti kayatko a maammuan, apok. Dika aglibak kaniak. Ibagam no ania ti agpayso tapno nasapsapa a mailintegko ti biddut nga inaramid ti amam. Saankayo nga agdanag, Lolo. Awan ti dakes nga ar-aramiden kaniak ni Nana Anita. Ania? Ay, saanak a mamati iti ibagbagam, apok. Damo pay la pannakakitak iti daydiay a babai, nariknakon a dakes ti ugalina. Ken kas iti nakunakon, adu ti mangmangegko nga ibagbaga dagiti kaarrubayo maipapan kenkuana. Lolo? Isu a saanak a mamati iti ibagbagam. Ammok nga agliblibakka, apok. Marikriknak dayta. Isu a masmasdaawak ita no apay a masapul a kalupam ti aramid ti agsiuman kenka. Awan ti imbagbagak ken ni Lolo, Tatang. Saanak a nagsasao a pulos maipapan ken ni Nana Anita. Agyamanak layka, anak. Kunak la ketdi no nagipulongka ken ni Lolom. Kanayon nga ibilin daydi Nanang a dakes ti agulbod. Ngem inaramidko, ta no imbagak ti agpayso ken ni Lolo, dakayo a dua ti agriri. Laika. Diak kayat nga agririkayo ken ni Lolo, Tatang. Dakayo laengen ti nabati kaniak, ta awan ket ngaruden daydi Nanang. Isu a diak kayat nga adda rumsua a susikyo. Agyamanak, anakko. Dika agdanag, ta kasaritak ni Anita. Bagbagak a dinaka tratuen nga alila. No siak la a maysa, makaanusak, Tatang. Sika ti pampanunotek, ta katkatawaandakan dagiti kaarrubatayo. Bagaymo kano la unay ti naganmo nga Andres, ta undernaka kano ti insukatmo iti inak. Ania? Kasta ti ibagbaga dagiti kaarrubatayo, Tatang. Ken ti maysa pay a diak kayat ken ni Nana Anita, ti kanayon a panangiramanna iti daydi Nanang, no kasdiay nga adda dina kayat kaniak. Masaksakitanak iti kasdiay, Tatang. Isu a sardenganna koman nga iramraman daydi Nanang no agunget. Ta diak ammo no ania ti maaramidko no mairamraman ketdin ti agin-inanan nga inak. Apay ngay a dimo pay la nalabaan dagita immurengmi ken ni tatangmo, ha? Laika! Ha? Pasensiakayon, Nana Anita. Nagdalusak ngamin ditoy balay. Isu a... Pambar! Aniay kunana? Apay a kinabildak? Gapu ta sadutka. Siguro, padpadam a sadut diay inam. Ha? Immalaka siguro kenkuana, ania? Awan ti ammoyo nga agpadpada. Dimo iramraman ti inak, Nana Anita. Pangaasim koma. Iramanko no kayatko. Awan ti maaramidam. Dimon isakit diay dugyot nga inam. Aglablabesen! Ha? Nana Anita? Diosko, naipakpak ti ulo ni Nana Anita gapu iti panangiduronko kenkuana. Napataykon sa metten. Di metten agkir-in. Napataykon sa metten. Napalalo ti panagdanagko iti daydi a kanito, Manang Emmy, ta impagarupko no dakesen ti nagbanagan ni Nana Anita. Naimbag la ketdin ta napukaw laeng ti puotna gapu iti pannakaipakpak ti ulona a natumba idi induronko. Apaman a simmangpet ni tatangko, nagsaritada a dua. Ket nangngegko a pinagpili ni Nana Anita ti amak. No ituloyda ti agdenna ket papanawendak, wenno isu laengen ti pumanaw iti balaymi ket agsinadan. Nakasaganaak idi a makipagnaed kada lolok. Ngem nabang-aranak idi siak ti pinili ni tatangko. Inggaedko ngarud ti nagadal agingga a nakaturposak. Isu nga ita, adda metten natalged a trabahok ket matultulongakon ni tatang. Daytoy ti padasko. Toy pagayammo, Laika. Pagayam a Laika, nagasatka ta sika ti pinili ti amam. Adda ngamin dagiti naipatuloden a padas a mas pinili ti maseknan ti nagbalin a maikadua a katakunaynayna ngem ti mismo nga anakna. Itultuloymo, pagayamko, ti agbalin a nasayaat ken nanakem para iti amam ken para iti naraniag a masakbayam. Ala kastan, pagayamko, ket agyamanak iti panangisalaysaymo iti padasmo ditoy programatayo. Dagiti tugot iti dana ti biag. Inton mapunas ditoy lagip, dagiti naglabas a saem ken pannubok, liday ken ragsak, isu